Prome cu esey basta aña caba WEB a cuminsa converti tur su ekiponan pa por traha riba HFO y por traha riba LNG y nan ta buscando un bon contract pa nan por haya LNG y den e caso cu nan a hayele na Eagle LNG. E contrato un contrato di principio. Claro, Eagle mester establece su mes, Eagle LNG mester establece su mes, mester tin tur su permiso nan mes cuminsa opera, anto ora numa WEB ta bay cuminsa cumpra e gas for di dje. Loke cu ami sa di Eagle LNG ta cu nan ta den proceso ainda di nan permiso nan, especialmente pa loke ta trata e tema di gas. Mi ministerio tin un raakvlak, tin algo di haber cu esaki, pasobra cu mi ministerio tambe atende e bouwvergunning, e vergunning nan pa e ponimento di tuberia, pero tambe e supervision cu DTI mester haci riba esaki. Di parti di DTI ya nan haya peticion caba di Eagle LNG, pa cu esey DTI ta den proceso pa profesionalisa su mes, pasobra cu nos no tin experiencia cu LNG na Aruba, anto tin mester. Pero awor cu nan si, y tambe cu expertonan, nan ta preparando pa por duna e conseho na riba peticion di e compania Eagle mes. Dus mi sa cu e ta bayendo, bin hopi slow, pero ta bayendo si, y ultimo tempo tin un reunion tambe entre Eagle LNG cu WEB over di contract y esey mi kier WEB por duna mas informacion riba dje. Nos a double check WEB, WEB kier sigui e contrato, e kier cu un bon contrato pa WEB, pa nan por haya LNG pa bay over riba un fuel mas limpi, mas barata. E no ta mas limpi cu tin, pero e mas limpi cu HFO. E ta mas barata, e prijs ta fluctua menos y nan tin tur ekipo prepara pa esey caba. Cu informacion ey cu nos di WEB, y awor mi departamento a continua cu e trabou, no? Awor mi ta papiando di DOW, over di bouwvergunning, mi ta papiando di DIP, over di pida e caminda cu e tuberia mester bin canto di caminda nan, y DTI. Dus esey ta departamento nan cuminsa cu ta bezig cu ne. E ultimo dia nos a mira cu den prensa ta purba di trece un duda den e proyecto cu un conseho cu lo a sali di utilities durante e proceso cu nan tanto di preocupacion riba contrato. Mi a pensa cu e carta cu a sali cu nan un carta cu a sali meimei den proceso. Dus prome cu e carta tin mas carta y despues di carta tin mas carta tambe. Y na final ta WEB t'esun a firma e contract y na caminda dus kico e carta cu ta bisa e preocupacion cu utilities ta mira den contract. Anto aparentemente despues a sigui negocia un cu otro y yega na otro pa por a firma e contract.